Dameni debata na sumuruk sia saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hatani tuhata turpuk si pahusor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion minggu judika imana tarsurat di buku ni panurirang Jeremia bidu 30 sada mamuka maisian ayat 35 sahatu 37 Jeremia 30 sada ayat 35 sahatu 37 tapai hutihu madibagasar rohat tadi. Songonodo hatani Jahoba namangaleon mataniari gade panodang arian aturan ni bulan dohot akabitang gade panodang borngin ibana manggucang laut gabi marhasak akka galubanga Jahoba sebaot do goarna tuksura macohot akka aturani marado ponau ninna Jahoba macadima doho pinopar Israel unang betar goar bangso di joloku salelenga songonodo hatani Jahoba molotung dapot suhatan akalangi di gijang jala dapot dodon akka ujahan ni tanod di toru doho maau mabolokon sadok pinopar Israel ala ni saluhut nabi nain nasida ninna Jahoba ido sahana hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hatta narak marpungu di minggutas sadarion molo adok sahala ina satadi mangulahon nasosuman dohot sahala amanasing manak taguari maon marlakapilit totu sada nama hata sipai maon yon sia sinoduk ngahian ima hata sirang manang putus hubungan alai molo adong ama naolo dope majak komulak parsinoduk nga inat tanahian naung mangulah hosongoni betul-betul tu ngapala holong na luar biasa nama holong nama ngojar rohani sasitonga nunga tung diri bahiatatena nunga tukat citia rohana alai ala holonga daktar dok ngibana ujunga di patalu rohana amuna kadonga saha porsiaon songoni maholong ni rohani dewata tu bangso Israel. Anggo mamerek siat takang ni bangso Israel yan ngatunga pala muruk, nungatunga pala hacik di hilala tu hatta. Alai ala holong itu hatta tu nasida. Toktong di jako di haholongi dewata nasida. Hamuna kadonga saha porsiaon songon nahya hudok di jamitaku najulu holas sada hiad do bangso dipilih de bataga bi bangso naga di anaknya ima Israel ditiki dipilih de batana jolo Israel gabe bangso naga di anaknya hati hai nunga dong 250 suku bangso di Portibion jai suku bangso dope guarra dang negara dope sianna 250 suku bangsoi saya do dipilih de bataga bi bangso naga di anaknya ima bangso Israel. Ia dipilih de batape Israelon gade anak ngagade bangsona dang nau burjuan Israelon. Dang nau badian nasida.
dang naung ringgasan na sida marminggu alai omma balgani holongi rohani debata tu bangso Israel dohot sakap naik contoh mania bangso sisada sadaon tuna 240 sianai songo dia mah hubungan ni jolma tu debata songo dia hubungan ni debata tu jolma ihyamma nanaeng ulahonon paratonoton ni bangso Israel alai gagal bangso Israel mangulaho pamilitoni ala gijang rohana sida hamuna kadongan dung dipilih debata Israel gabi bangsona gabi anaknya merpeda do debata dohok bangso Israel merpeda Israel dohok debata pada nasida ikut terus nasida masih haholongan jala holongi rohana sida pe ikut songo kolongi namardonga saripe debata pangoli Israel buruoroan alai dalam kenyataan do bangso Israelon sadabi marlaka pilit do bangso Israelon gade manobba debata ganaganan dang manobba debata jahuba nasasadai nama kaulongi nasida do bangso Israelon gade uposar rohana sida tuasur do tumisir sian hagugoni debata jaladak sumabbe pangalahona sida bangso ni debata alani terbuang bangso Israel tuha buang Babil liling ni 70 tahun hamuna kadongan tongo dihabuang Babil manuaing bangso Israel diturpuk tahun dihabuang Babil nasida mulai mamanarita bangso Israel dak tohobe holong rohani debata ma merek kita nunga ditinggal ho debata hita dang mungkin beboi hita malua bainon ni debata holani mahatani bangso Israel saliling dihabuang Babil nasida alani ma disuruh debata panurirang Jeremia pasahatotona hata sia debata tu bangso Israel parjolo sahalina kinak kamanginang holongi debata tu bangso Israel di patudo si Jeremia songo parbicar rimataniari bulado bitangi hot tok tong bicar mataniari setiap harian jala bulan doho bitang setiap borngin lapatanna hot do songoni holongi rohani debata dang alani burjuni jolma dang nahita makontak kong gabe tiur mataniari dang nahita makontak kong gabe gara ulad doho bitan alai nunga sian nahinan diatur hod debatai sahat tunuaing hot rodi saliling-lilinga songoni do holongi rohani debata tu bangso Israel na terbuangi lapatan ia terbuang pe bangso Israel tu habuang Babil dang nama bolokon dang napa matehon sakak mi debata dinasida alai dalam mi debata doi ala holonga tu bangso Israel asalam sitong lampita pos ni rohana sida pakka porsion nasida tu debata tu akatikinan ro dang nama boloko sakak mi debata dang na soholong berohani debata dang nagade pamateho sakak mi debata di bangso Israel molo terbuang nasida alai dalam ni debata be ala holonga lau mangajari bangso na pinilik nai ho do tok kolongi rohani debata songo parbicari matanyari harian songo parbicari bulan doho bitang setiap malam setiap hari bicar manodangi portivion songo nido torus nak kolongi Tuhan itu hita jolma na padua hodidok molo manggusang lauti lapatan na molo masa piak kana hacik molo masa piak kahaguturon molo masa pihabuang Babeli gumogo do debata Jehovah siani sudi alani diaraho bangso Israeli asa marpos ni roha holat tu debata manasida asa holat debata ma di bain nasida daga bipanga dua pos ni roha nasida gumogo do debata Jehovah sia sudi akan adong di portibion gumogo do debata Jehovah sia sudi akapanggusang ya kalauk na di portibion gumogo do Jehovah naksi anaka negara-negara nagogo na di portibion alani itu debata Jehovah na sasadaima bangso Israeli mangalualu marpos ni roha pasahaton akadia masalah
arsak paru kilo nanya do pandasida. Napatoluho dilo diturpuk taon tuksura masohot aturani tuksura dang galak be mataniari bula do bintang tuksura dang mardala be hobar tu aturan nabi na ini debata di mulanai boha tadi konok kuma bangso Israel dang anakku benasida daumai ido nanang dohonon itu hatta lapatanna mananga hape nama asa di bangso Israel sahali di do debata holong rohana holong rohani debata rodi saliling-lilinga molotuk pehasuhatan bidang ilaik langit jalaboy dodo bagas ni laut ala yang goholong rohani debata daktar hasuhatan daktar dudu hita jolma terus do dihaholongi debata hita dihaholongi debata bangso Israel dihaholongi debata dohot hita hamuna kadongan molo dimulanai hola bangso Israel dipilih di jauh debata gadi bangsona gadi anaknya alai nuaing hitape anak jala bangsoni debataro dihaholongi debataro hita sahat tunuaing dia buktina na dihaholongi debata hita sudengo luton holak kolongi Tuhan itu moloboy pe hita marhosa moloboy pe hita mardalan moloboy pe hita mekkel moloboy pe hita dapot si pangano doho parabiton sudei holan alani holongi Tuhan itu sahat tunuaing ho do holongi rohani debata mamere kita didongani diramoti Tuhan ido hita dia kapardalanan ningoluta dia puli Tuhan ido hita uju marsak di pambadum Tuhan ya kaparsa hitota dakolak kata hata itu hata namadok sayna dong anakku do hamurasi rasa mati tohodo didongani Tuhan hita sahat tunuaing sudena rong dingolutaon holak kolongi rohani Tuhan ido jalanau balga holongi rohani itu hatta tu hita imana naik pesta honota 2 minggu na naik ro parningotan ari hama mati di Tuhan Yesus Yesus mati di hau pinor silang dang alani dosana Yesus mati di hau pinor silang dang alani hajahatonna hita jol madona merdosa hita dona sala alai debata Tuhan Yesus mati di hau pinor silang gabi sikata radak pola hati rohata tia kamanginang alani hita do benamate Yesus jai unang masongon na hea masa di sada permingguon hea mamarjamita padita jai guguhia di doko padita om alani dosat do benamate Yesus ninna pitur kaluar sahala amatu luar sahat tu pitu iberek tu luar aong dongan na iluar tu halak marisak ida poton roamat tahun ini kosongonon say sugur aku mamerek paditai bahasa sugur hamin nakarong bala mati Yesus gabi sangkain na dakpola rahat cik rohata memang ala ni dosa taru bena mati Yesus kita do namer dosa ala ni dosa tai kita hedo na mati di hopi norsilam alai ala niasi do hotolongi rohani debata ready Tuhan Yesus sikata manggati hok kita mati di hopi norsilang alani molo pesta honota 2 minggu na naing ro parningota nare hama mati ni Tuhan Yesus belgani holongi Tuhan ido na naik sidota hodo toktong holongi rohani Tuhan di hita dakolak kata alai karida nang dipabahenan dipatuduh Tuhan ido holongai itu hita jadi hiaro mardongan-dongan adok 2 halak anak buru dohot sahalak duliate maksud tu bawa dohot buru mardongan-dongan jainga lilik pardonganan nasi daun nanaing maningka mak neng mamuka pardonga saripeon jai roma duli-dulion isukum mai tuani esojo aigir kaheutan amata beseru ayahai beimeda salaujo hita sahadi tu si idot perlu do ko julu tadaun na neksimetu ani bet ya kamang patik na perkara tidak sabinoto tarik ancang-ancang lau mana sida kamanginang dina laun na sida dangang mobil dang boy masuk motor ikom berdalap pak mana sida 50 kilometer
Ibu ama mamulus to bak longo-longo. Ngada 50 kilometer akamang. Ihita daw yang bihalay na dua orang daw dope. Jadi saliling dalani masih satabi pamargay mana sida. Si pataroy igotil. Si pataroy dokon kejar daku, kau kutangkap. Si pataro mekelekkel na sida. Di sada tiki di doko doli-doliom ma. Saya holong roh aku itu tuhonin na. Memang atok perasaan nasida holan nasida nama jol mai portivion. Saya holong roh aku itu tuho manak tu dia holak ko tusiau na. Dina sahali dung di dok doli-dolios songoni mangakak gopul tujulu nasida. Aharo tahe basin sadi gopul beruang ati akamang. Jadi beruangun ne belgan holani dok doli-doli. Saya holong roh aku itu tuho. Manak tu dia holak ko tusiau nina. Pitor mangakak gopul tujulu nasida. Alatar songgok doli-dolion pitor lari majak itu hau natibo. Alatar songgok baru-baru satadi bapingsan pia idalannya te. Nya saya bereng doli-dolion dogo amang haraton namanon si cantik-cantikin narohana. Alaidang barani turun. Kalau ni bereng-bereng go, ba memang berjudo go puli, dan lagi hahuai itu ani. Setabi molo bahasa Batak, holat yang guang go, tatu sidak kamang. Jadi bereng doli-doli masa songon narong ihusipot tu doli tu anak borui. Badungi lau ma go puli. Kalau lau go puli titor mangak kat doli-doli. Ahai husipot tu honina. Sasitong ngai mau sihiat do boru-borui. Aleha tahalus na mahuro ate holaka taruin na ho nani do hanak kamang dakolaka ta holong itu hatta itu hita alai memang dipatarida ho Tuhan do holong ngai marhite pabahenan mate ibana di hau pinor silang toho nani do ngisi Jeremia hot do holong itu hani tuhita tu bangsa Israel sian na julu sahat tunuang ho do holongi rohani Tuhani nak tuhita ruas ni HKBP Cibuburon dihaholongi diramoti dilihat Tuhani akasilas ni roha dihita sian na hinasahat tunuang nuang ahama balos ni holongi tuhatai parjulu sahali taha holongi maibana songod dia hita makaholongi Tuhani sayunak taulak kaulaun namaralo tulomoni rohana saleleng taula hodopya kaulau namaralo tulomoni rohani tu hatai doson nama persilak kon ibana dopi ita alani nang bedohot kita ma persilak ko tu hatai taula makaulau na hobar tulomoni rohana tapadau makana maralo tulomoni rohana ido dalan na hita makaulong ibana taha holongi Tuhani songoni babelgana holongi rohana tu hita jolma mati ibana di hau pinor silang hita pe taha holongi matuhata marhite tatuktong mangulahona kalomoni rohani tuhata sai di pasu-pasu Tuhan mahita salukna amin martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di banwagi jang mauliate Tuhan nunga di pakulingi hohami Tuhan marhite hatam na badiyai na pinasahat ni panurirang Jeremia tu bangsa Israel jalaido tu hakura jumihami nakatap Tuhami huriam di minggu nami sadarion marhite hatami Tuhan di paingoto bangso Israel di paingoto hami ho do toktong holong mutu hami jolma alani Tuhan suatu mahatami tu bagasar roadot pikiran nami asa marurak marparbui hatami asa hatami Tuhan nagabe gogo tukot sulu-sulu nami lau manguduti ngul-ngul nami tu akatik kinanang ro pe Tuhan tok tonggo pos rohanami pakulingamu hami Tuhan asa hatami nagadihad nga batabat dingolunami asa nang manibil hami siya dalam munasitongi ali Tuhan debata manami na marhabang sa di banwagijang di minggu nami sadari Tuhan huwa kami tu adopamu akapardalanan ningolunami keluarga nami tarlubi huriam asiro hap Tuhan iring-iring togu-togu akapardalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada wabatabat padahal Tuhan akaparsahito sa tonga-tonga ni keluarga nami tabay ma Tuhan akapasu-pasu akasilas ni roha di hami asa toktong las roha nami mamujiho
nangakayanak ko nakapahopu pe Tuhan, nauk pinalumehomu di tonga-tongani keluarga nami, manang di dia bena sida maringanan, nadau manang najonok siya kami ramoti na sida saluhuna. Molo di baga sa parsikolana kayanak ko nami, asiro hat Tuhan, ramoti na sida lawor hado laumulak sa parsikolana, buka roh hado pikiran na sida, asatakas dia tu sinasida, akapar sajaran na pinasahat ni guruna, asarong muselaba na sida, na mga luli makalujaho parbinotoani, molo na mga luli karejo akayanak ko nami Tuhan, asi maroham, say patongo matuhan akapar karejo na hobartu na sida bi, asanggiat dohok marolopolop, marlas ni rohan ang nasida mamujiho, molo naung dapok karejo pe, tabay silas ni rohay, asanggiat marhitisian ni Tuhan, lam ditadana sida asido tolong, atong ho matuhadongan nami, mian, maringana di tonga-tongan ya kadagas nami bi, bay na kadagas nami Tuhan bagas silas ni rohadi hami, lumobi mamujiho, juluani hami Tuhan, dia kadalan, dia kaulaun, dia kapikiran na naik si pikiran nami, unang loas sami mangalakas o mardonga dohoto, dongani hami Tuhan, asa tiur toktong pardalanan niya kangulunani. Pasu-pasu akan nahulahami, di balia dohot di huta, asang giat marhitia kaulaun nami, saha pasu-pasu minak tutonga-tongani keluarga nami. Suak songoni ma Tuhan, hutangi hok kami, marhite tikting di tonga-tongani huriam, macai guda